Чир тамаа, аймах чарбалар паза наа сапхан от страустарның хынҷаң чиизі. Хысхы паза чалбах тумзух прай ол нимені чапчаң азырыбызарға оңдай пирче. Ағаа хоза пу хустарның хайиин прай наа паза кӱн хараана чылтырапчатхан чапсых нимелер тартча. Олар прай ниме пілерге харасчалар. Полар-полбас нимедең чалтанминчалар. А пірее туста тізең, хорыхпас таа нимедең хорыхчалар. Сигіс Африка страустарын, телекейде иң улуғ хустарны, Банниковтар сӧбірезі пір чылҷа тут парир. Оларны Валентин пылтыр июль айда Барнаул городтаң ал килген. Пастап ікінҷілес полғанох, тутчаң ма, чох па. Хустың оңдайын піліп алар ӱчӱн кӧп хығырарға киліскен. Ахчаның узы-пазына сығып алғанда, чарадыбысханнар. Страустарға садта паза ӱчікте чӱгӱр чӧрерге орын читкіҷе. Хайдағ даа ачығ соохтарда тасхар сыхпин полбинчалар. Чуртастарындағы пастағы хысхыны уғаа чахсы иртіріп алдылар. Ӱр ниместе оларға наа аллығ тура пӱдіріп пирділер. Чирге ӧнетін хум чайарға киліскен, хустар аны чіпчелер паза анда чӱктерін арығлапчалар. Хус фермазы ибіре пик сиден турғызылған. Хонҷыхтар, страустар, інектер паза пызолар удур-тӧдір китесчелер че чуртапчалар ынағ. Прай пӱдіріг пос ахчазына апарылча. Страустарны тудары ідӧк асхынах ла нимес хорадығлар кирексіпче. Республиканың аал хонии министерствозы иртірчеткен гранттар маринда Банниковтар сӧбірезінің аралазар оңдайы пар. Кирек пічіктер ле чыып алары халды. Ол тоғыс пу чағында иділ парар. Валентиннің паза аның туғаннарының алнында улуғ пӧгін турча. Страустар санын нинҷе-нинҷе чӱске читіріп аларға. Пір саринаң ол бизнес, ікінҷі саринаң олаңай ла сіліг. 2 метр пӧзік сыннығ хустарға хайхап, ӧкерсін тооспинчазың. Оларның уғаа сіліг харахтар паза хойығ кірпіктер.